Hei, kucing, kucing putih, lagi ngapain di situ? Di atas kursi, nemplok di atas kursi. Lagi ngapain kucing? Ini dia baru sembuh, guys. Kemarin dia tuh bersin-bersin sampai 8 kali bersinnya. Langsung tak bawa ke dokter hewan. Disuntik, diberi vitamin ya, guys. Dan alhamdulillah hari kedua sudah membaik, bahkan sudah bisa loncat-loncat, lari-lari. Ini mungkin karena cuaca ya guys, cuacanya lagi nggak mendukung.